Dugay ka na sa abroad. Way kagyapon ka baka sa lakyan? Way ka pundar balay? Bireng ang akong tangkugo. Nagabireng ang akong tangkugo sa amo ni klase. Komentaryo publiko. Gani antis naton gisahon sa ilaman mantika ang makitid ang utok. Manamyaw anay kita. Subong kay December 24, special nga panamyaw kay birthday nakon. Gani, happy birthday J. Kenneth. Amo na aton pausuhon, tamyawon ang aton kaugalingon kung kaadlawan naton para mabalaan sang tanan. Nga happy birthday to me. Gani, lihog lang ko, lihog lang. Komentar isa-isa nga happy birthday. Kung hindi, bot lang. Ambot lang, hindi ka mo magkomentaryo kag hindi niyo pabutangan sang heart. Siga na, gahulat ko. Komentaryo na da. Balik sa atong topic ko. Nagabiring ang akong tangkugo basta hambalan ako nga dogay na sa abroad. Way gyapon ka pundar balay, wala man ka bakal sa lakyan. Gani kung ikaw amo ng imong paminsaron nga daw mumho man ang imong utok. Pungko plastar pamati kay eksplikaran ko. Ang kalipayan ni Juan, hindi kalipayan ni Pedro. Tonto. Gusto mo pagit sa nagakalain-lain nga sitwasyon? Pungko mati lang. Kaisa-isa hunta. Una nga sitwasyon. Ikaw may mansyon. Ako may payag-payag. Parihas managyapon. Kay may ara kita sang pasilungan. Kon nagainulan. Kag may ara kita sang tulugan. Ikaw may kama. Ako banig. Parehas managyapon. Matulugan matagyapon. Ang bintaha. Kay base kung 8 ka oras ang akong tulog. Kagang imo, duha. Nga distressed and depressed. Tonto. Ikaduha, may salakyan ka. Nambalan mo ka sa subong wala mo gyapon sa lakyan. May problema. Dakong problema. Pues, ikaw naga-drive. Ako nagalakat-lakat. Parihas man nagyapon. Kay makalabot kita sa aton destinasyon. Ang bintaha, samtang ako nagalakat. Naga-exercise, kuya. Di ikaw, naga-drive ka. Wala na yung pamapinsaran. Ang imong utang, dagko ng imong blaydan. Tunto. Katatlo, pagkaon. Adlaw-adlaw, ikaw baboy. Ang akong ginakaon, utan. Parehos mo na gyapon. Busog kita nga duha. Ang bintaha, tungod sa mga utan, masustansya. Kag maayong akon panglawason. Imo ya, kay tungod baboy. Basta sa ulo, ikaw strokon. Tunto. Kaapat, sa mga pamayo, pamisti-miste. Ikaw malahalon, ako simple lang. Simple lang pero komportable. Parihas na gyapon. Parehas lang kita sa minusuksok para hindi kita maubahan. Ang diferensya lang, kay base kung iniubahon, makita sa akong sulod nga tagipusoon, nga nagasilak-silak nga akong tagipusoon. Kagang imo ya, garhom. Gani kita subong Pasko, plus birthday ko pa. Akong marigalo. Regalohan ta kamo ko mo ng inyong klaseng batasan. Pila. Come on, pila. Kabalo ko damo kamo. Pila kamo da isa-isa ta kamo tagang regalo. Kabalo kamo ko na nung regalo ko sa inyo. Gamit panahi. Tapos, ako man mismo matahi sang sungad ninyo. Sorsihan ko ng bakba ninyo. Tapos, rebitihan sang ribbon nga pula. Para mabalas ang tanan nga kamo, diwalwalan. Gani,
Do not judge the book by its cover because there's more to discover. Nan, gulo ang mga English, day. Siyempre, birthday. Dapat pagbaon mga English. Te, songgo ka?